İşte böyle her daim yekvücut olacaksınız. Birinizin tuttuğunu öbürü vuracak. Vuracak ki zalim başını kaldırmadan nefes almasına dahi Ay maşallah. İşte böyle her daim yekvücut olacaksınız. Birinizin tuttuğunu öbürü vuracak. Vuracak ki zalim başını kaldırmadan nefes almasına dahi müsaade etmeyeceksiniz. Ama yalnızca düşmanı vurmak yetmez. İçte de birliği sağlamak gerek. Ve en büyük düşman fitnedir. Ona aman vermedikçe kutlu İslam davası ebed müddet sürecektir. Fitneyi kim yayar baba? Şeytan yayar kızım.